Pamene dzulo mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika amakumbukira tsiku la kubadwa pamene wakwanisa zaka 86, ndipo anthu ambiri afunira zabwino mtsogoleri, mafuno abwino anthu osiyanasiyana madera osiyanasiyana. Koma nkhani yayikulu imene inamanga nthenje mu programu ya dashboard ndi utsogoleri wa chipani cha DPP pambuyo poti aprofesa amaliza teremu yawo. Tikudziwa bwino kuti padakali pano aprofesa ino ndi teremu yawo yomaliza ya aprofesa, ndipo 2030 sakuzayimiranso iwowa, koma kuti ku DPP kwabuka mpungwepungwe waukulu. Kodi akuyambisa ndani nanga zikutha bwanji? Ndemuleza kambasa kakhalidwe ka nyumbamo kunavutanso kunavuta anayambitsa ndi anyamata ometa mbalimbali baba malondera ndemina anadzadzukira pongofuna kuti amukhwachi zimene akuyankhula zisaveke kwa ife amene ndali komwe kuti mona ngati kuti akungofuna kuntseka pakamo kuti zisaveke. Yes, amati waledzera iwe waledzera ndimva zimenezi akuti iwe waledzera sit down waledzera kuti munthu ujali buno bwino akambazozo waona yeyo waona. yes kani njakuti malinga ndi malamulo akuzipani osati anyumbamo kuzipani amapereka ule mku seniority mwina ukhalitsa mparliament mwina uli ndi udindo wina wake kuchipani ndi ati kakhalidwe kaja kama yakana society zimenezo pali maulemu aje ati pali maulemu nyumba muja ife timangoona. Yes, ndi akuti chimene zachitika zilati zoti wiki inayi anthu amaona anthu akukhala mene muja ndekuti achaponda amakhala pa seat number 2 seniority ngati anthu akuluakulu. yes kalekaleni padzapezeka kuti tsiku lina pa seat ija ya achaponda ija pakhala nduna agriculture aloza mbilizi inde pa seat number 2 kacha ndi baba malondera kodi iya sindikuona bwino nanga achaponda ngakazi achaponda ngakazi kuti mulakula bwachi kuti iya ile achaponda mende kwadziwa ine ngamuna ndana tadzuka nyumba mucha ndikudabwa yapo the rising star arachapondawo ndi rising star kuona kwa baba malondera ati rising star. I'm yet to understand. What does that rising star ulipata koma no tikatenga anthu amene ku DPP akhalitsa kwambiri chifukwa chaponda ule ndo nunga number 5 I see ndeuti akhalitsamo ndi anthu akuluakulu ndi amati wamshala adona nkhondo chicho chimenecho ngakhala anthu amanena kuti iwe waledzera watere koma zioneka kuti ku DPP kwadakakambirana kuti atitulukira uyu ali ndi point atitulukira nkuteka kuti oledzerayo ali ndi point nkuteka ena aperekera zida kuseriko ena aperekera zida kuseriko tipange bwa basi tudabatu wiki hii tamalizai zasintha achapondatu ayika pa number 1 pano acho chaso pa 2 paja pano pa di 1 city 1 mukangoti ku DPP kungofika mparliament muja mbali ya boma number 1 mupeza achaponda ndiye kuti aujen ababawo nkuteka adaona kanthu andi sitingamuche nthawi zonse wamisala kuti ngwamisala amakhala waona chani waondo waona ndithu ngati zayamba kusintha komanso bwerera mchimake ndikuti nkuteka ababawa adaona kenakake anali ndi point imene adafotokoza akuti kodi uku ku DPP mutatifotokozerani muchitako chani chifukwa kapena is this you are trying to align nkhani ya 2030 anafotokoza anaterodi mukupanga masamu a 2030 kuchitikako nchiyani kumeneko chifukwa tunde zovekazo ndezikuvekadi tisaname zoona mipungwepungwe ikuveka tinene zoona sikuti kapena mukamapanga kumene kumuone ngati kuti anthu sakudziwa mipungwepungwe ilipo pali kagulukeni ati kakumwera uku ati lomwe belt kapanga zake pali kagulukeni ati kakunchewu kakulowera ku east uku ati kapanga zake
ndiye zimene zozo ngati simuzikoza dziko likuona modele need to sit down ndikupanga bwino kuti it's too early to do that. Yes. Pepani kuti ndiyankhula zimenezi. Yankhulani. Chimene chinacho chakwera mboma chili pakona. Marwa Chinacho chakwera mboma. Soti chidatuluka dziko muno chabwino chili pakona. Chili muno dziko muno. Oho. Ndiye chima yang'ana kuti kodi anthu ayamba kupanga za ife kapena kupanga za 2030 pamene samala mipando imene akuyang'ana. So ndimanena kuti ndi nthawi imene ili ya crucial tikuchita celebrate moyo wa Professor Arthur Mutharika adalonjeza kunena kuti ineyo ndiye setsa kulowetsani pampando zizatengera ineyo kupanga maintain. Good. So amene angadzaluze 2030 si Mutharika adzakhala iwo amene pano pamwina kukambirana nkhani za maudidi. Chifukwa pamafunika kuti titadzuka ku zochitika za ndale. Dziko lino likungofunikira anthu amene akhozoliphula pamavuto basi. Ndiye kuti ngakhale kampeni nthawi imeneyo imadzipanga yokha. Panopa chimene chiwene kuchitika Bishop William inde DPP yangene kumbira chinyamata awo apange empower osatengera so kuti nyamata achokera kuti wachinyamata wa DPP akhale well empowered. Pasakhale disconnection pakati pa boma kapena pakati pa State House ndi chipani ndekuti chipani ndi boma ziyenderere limodzi. Zikangotero ndekuti zinthu zili bwino. Komanso pa ulendo umeneyo pasakhale zomagangana umateri pano panthu adikilira zinthu zochipa chakudya chani chifukwa anthu uvota ndi amenewo. Anthu ovota ndi amenewo ndikanyamata kuti kali pakona. Komanso musayiwale kuti Mutharika zoyimiranso apa padakana mudachita kuawumiriza kuti chonde bwerani ndipo anthu adasankha dzina la Mutharika ndipo machulaso machita bwino machulaso MCP. Even ku MCP chimene anthu ayinodziwa kumene kuja kuliso mayina anthu ayamba kale kuti iya ndifuna dzakhale ndine ati panopo manong'onong'o akumavekaso kuti dzina limene likutchulidwa sera MCP lumachulidwa la Chakwera. Mukuona nkhaniyo kuti ife tifuna Chakwera adzabwererenso. Mukuona nkhaniyo ngati mene adachitira anthu kuti tifuna Mutharika adzabwerenso ndiye mukayamba kokana pomaliza uzapezatu munthu wachoka mwasunga jakete m'manja mavuto kulakula kwatu mkotani kwa buleki mwina tipumulire ndipo in dashboard kungopereka chithunzithunzi komanso kupereka upangiri si nthawi ya kampeni ni nthawi yogwira ntchito timatero kuti tipumulire pang'ono. We'll be right back. Tikutuluka munazayankhula nkhani nake kufunikira kwambiri manena kuti DPP unike kwambiri nkhani yakagwiririra ntchito between azimayi komanso achinyamata. Mmafuna kunena kuti chimene tifuna kunena ndichi president akamasankhidwa amenera mmutumwa asayiwale kuti wasankhidwa ndi anthu osauka. Wasankhidwa ndi anyamata odzola penti fwa kuti DPP amadzola penti izo nzona zimene munaziona amadzola tudzituti paka kudzilemba imene jatu sikupusa kumene kupusa ndi dedication kusonyeza chikondi kwa munthu ndi anyamata ngati amene ajamene adzipindula azimayi amene ajamavina aja amasiya azimuna awo anthu amene aja sodangovina no inu mudzika kondwa nde andinzipanimo muli chisumo china chake kwathu kuti mati chisimo alipo ena amene ali kufupi ndi mabwana amathoka apatsa ndalama amakawa 1 million iyi mutakapatsa akalindiza kapena 2 million iyi mutakapatsa akalindiza nda constituency governor agwira bwino ntchito inu mlomoti mukapatsa 2 million a constituency governor mukapatsa 70,000. In fact imene yose yabwira lero a president kumene aliko akuti ineyo akalindiza ndinapatsa 2 million pamene akalindiza akulephera ngakhale kugula nkhuku ndalama inuyo amene muli kufupi ndi president inu mwabwiza ndalamayo ndechonde anyamata aja kuchipani aja DPP UTM amene ajafunika empowerment azimayi amene aja siwosowa zochita amene aja afunika empowerment adzafunidwa pamawapa anthu akakhala State House kuja
amapezeka kuti kumene mapiko kumakhangata president aja ngaoka chibwana chachikulu izona so zimenezo zimaveka sungakhale mu nthawi ya MCP munena sitingazi wale zimenezo sizingateka kuyiwalika chifanye matada kadandaula azimaya kadandaula kuti ali pa ntwene kuti akafika kwa president kuja kumachinga kumachinga ndi kuti achipani kumayenda wempha achipani wempha bwanji ati kuli munthu wina wake ku state house kundiminga abana ndiye kulenda ali busy iwe abana ali busy ife ndameti masala tulo kuti wacha akhale pa mpando akakhale busy lero kuti chani tonena vanena dashi nthato mnamba anthu akumudzi kwawo adapita mapiko ezona so tieni a president tisasokoneze ayi anthu osauka ndamadayika pa mpandopo every vote counts and this is his last term titsindike pamenepo timafunika titakhala ndi legacy ya Mutharika kuti yabwino kuti kodi iwowa zimene amafuna takwaniritsa ochita zimenezo ndi wina aliyense amene wapasidwa mphamvu ku nthambi iliyonse ya boma chifukwa tikukamba pano pali kwina kuchitika zibwana zazikulu mudziwa zoti bando inuyo mukagula simukumayigwiritsa ntchito akugwiritsa ntchito sakudziwika ndipo nkhani ya bando musandikuitse nayonso ayi ndikupempheni kuti mtima wanu ukhale pansi tiunike imeneyi mukwiya chifukwa chani akalipisa ndi chibwana moyankhulachi azathu amabandowa atitola kwambiri awapanga za mabando atitola sindidziwa kuti atengera advantage yanji kaya bando imene amakulembera kuti ndi ya 30 days or 4 days sikuti 3 days sikuta yata ndalama zoti zilenga kuti zoti tigule lero bando 12,000 kapena 30,000 mawa yata nkuja yata pamwezi umwe zoti munthu wonuka 100,000 pamene zinthu zoti komanso ndimva zoti bando ija ngakhale aonjezera mitengo koma bando adayichepetsa kuonjezera mtengo kuyichepetsa komanso sikulimba ndi ulemu umenewo tikakhala umudzi kwathu mchiladzulo timati sikutupa sinziwa kuti mundimvesese chiwo chimene ukakhala ufa uja ndachiva tupatupa ndi chichewa cha bando yafokeratu ndi chichewa chabwino sizikuyenda ino amabando ino kuti anduna zimezi ndi ndani anayankhula koma andunawo anati chani ku parliament kufanafusika kusoro limenelo kuti inu motidere awawo muti kuli makra kumeneko kulata ayatero kulata TNM kaya kulachani moti niyo anduna basi muli chonchi bola mbendera petupetwe bola zanu zili pabwino moti simukuona zimene amalawi akukamidwa mdziko muno nde ata alowerapo andunawo fatinayankhula nawo ata akambirana ndi amakra ndiwo atauza kuti imisanikaye atauza choncho auza kuti imisanikaye tisamveso anthu mukwadula komanso chifukwa munangobwera udzangokweza osalengeza olo anthu kwapatsa grace period anthu mwambe kwabwezera ndalama zawo ndesa nambe kutibwezera so anthu nakubwezera ndiko ine sana ndibwezere inenso ndikuyifuna ana malomba inu kumudzi kwanu kwathu kofanana ndikwawaso fa ana malomba amachulaso mangonawo ndamu kudzatsesereka mmuwa ndamayenda upita kumangochi akachoko kamapita toka kumulanje ndama kufika chiradzulu kukaona pirala yachirembo fa chazeri kwambiri kumeko chende ndipira simulankhulaso bwino kanya bando kando mufuna tiyambando chonde ana malomba onaliponi anthu akuzunzika mdziko muno sangabwere kunyumba kwanu zakufotokozerani koma akagula bando ya 120 GB ikumatha within 2 days no 3 days ndi chipongwe chimene chocho pamene ndi kuti tikupita kuti ndi chipongwe chimene chocho so that's why we have makra kodamati Malawi communications and regulatory inenda imakombiri pa regulatory authority ndiye mupanga regulate chani pamene mupanga regulate chani please wake up makra wake up musagone makra tisadikire za Sulemani kuti abweretse mission of inquiry wake up Sulemani anachoka hapo kumene kuti mwaoneje ndamene muli pono wake up please anthu akuzunzika akukamidwa tisaname na papa ndoko yonda kali papa ndoko yonda kali papa ndoko kuti madzi muli nawo madzi ndi papa ndoko andivulaza madzi ndi nawo pando
no, it's too much. So mukukumbukira kuti dziko lino tikakhala kuti tikukambirana nkhani za kutsogola kwa dziko tidalira internet. Yes. Sakudziwa kuti kodi anthu akuapweteka motani kuti munthu panga apply ntchito internet ujeze ndi anthu pa WhatsApp kumudzi internet anthu amapanga maselfie hello mwandiona pano loading chakuti internet ambiri so akuganiziridwa mabwana pepano moma amaganizira kuti ndekuti namuza kuti agule bando mwina ya 10,000 you see koma uyuyu akundikawa uyu mwaona osadziwa kuti akugawidwa ndi kuti ene ndi ku Airtel mwaona munthu anagula bwinobwino bando imatha mwezi koma sikutha mwezi mwayambanisa anthu maofisi zimenezo ayi please mwayambanisa anthu maofisi kuyambira pamene tikulankhula pano nduna idzuke komanso amakla adzuke yes komanso sangoti koma kodi ndiye kuti omenyera maufulu mabungwe akhala chiti pankhani penewe ndiri bando yawo ili bwino bando yawo ili pabwino kuli achina HRDC muti kuli asidedi muti kuli atizika zokhudzidwa muti kuli kaya muti alipo mabando awo ali pabwino. Yeah, ino ni nthawi yoti amalawi mutai. The crisis na pabando pokapa. It's a crisis. It's a crisis. It's a crisis. It's a crisis.